Khakchang ou, bo somoi jora mai mini baoh ye, skangther wo tre ang khoma ma saingphi ou, aini mondoli brouh joto, akhe aini circle ni houhgra tuiphang joto ni sahka wo ang khoma saing ou. Mai khe asuh bangma bosi, first time chini yo le bosi tham hing no sa ou, arpho bosi chi kaha ang le. 10 bosor, 8 mase salnoi. Asuh wo khe aini paithaohmo ni result ang mai ou. Asuh jora wo ang result mai sa ou. Khe, boro ni bsing yo bangma Isor ni samung tangmo ni bsing yo, ang kromo rao, deramo rao no ang khoma saing ou. Khe, chini worker rao chung khrouhbroi ni bsing yo joi 3 minute keni phai, tre keni phai ya. Alo 6 minute se lam chum dei tong. Arpho ang short khe ma chesta khe nai. 2009 ni July 22 tarik yo ang broi la ou, ang unchi no aini offer souhphai. Ang khe 9 ni August wo, April ni ching yo ang bono interview ri ou, akhe July 22 tarik yo khe offer souhphai. Akhe August tal ni ching yo khe ang bo samung no ma chingsa. Khe August tal ni ching yo taoh bo 2020 ni April 2 tarik yo khe mthaohmo, phungkhohmo, mthaohmo ni jora wo ang mai sa ou. Khe jang chung no maser wo 1 tarik yo khe kthumle ma hingmo ma ni bsing yo, khaukchimo ni bser wo ong tongmo ba, salbroima sal wo se chung kthumlai khe hamnai hing ye in-charge bai khe WhatsApp bai khe sa khe, abo salbroima sal souhphai ya kho ni skang wo ang ajang tongthang para broi ni thoro no ang phone khe sa ou. Abo khe, chung le nung no le yak se msom hai khe, hing ye chini secretary, aro tongthang para ni secretary mo bai khe sa khe. Abo khe, ang pho atkasa bo ongthang mi bo ye, mutoi krai no ma ka. Mang mi ma ka phi thanng mi, aini bai thini mkhaoh klau lam sabo khe ongmo kroi, arpho purthimbi yo thang tongnang ksung ha wo, Probu ni samung no ang khabahcha suh ye tang tongmo ni bsing yo atkasa truh khe cho thanng mi bo ye, aboro ang bkha saruh ye ma ka. Khe aini plan lamo, bangma tong ou. Ang taoh bo borsa jora wo, bo 2020 borsa jora wo ang Isor ni samung no ang tangsouh mai mi ong khe, bo doba sing no taoh sisa jora de kara ri mai nu, hingmo mai plan tong. Abo no ang naisuhmo souh tong thanng mi, betha khe bkha sa ye ang ma kap sa. Aini bihih bsa tui no ang sarao ya, aini khuri pho tong ou, first day abo tongthang para, broi mthoh secretary mo bai salai phuh le chung hing no chung ma ka. Arpho, keha no, chung salai ye, kha hamlai chung ma ka. Chini circle president Mama Dipala Mphang no pho no ang ma sa ha. Khe chini circle ni pro pastor ang phi bo bini pho no, phone khe no ma salai ha. Khe ma tong kha, chini Bema Soka secretary bo pho no bo phone sa ma salai ha. Arpho bung bai le chung phi, pro pastor bo bi bai salaimo dei khe so le chung salai ya. Are mi, bangma Isor ni samung. Chung no first day wo bosi thamma ni jora wo se nrao ma tang nai hing ye ou. Akhe bosi thamma ni bsing yo tang dei tang dei bosi chi kathai khe ye, Isor asuh khe ang no theng mi, betha khe ang chung se Isor no pho no ang khakchangmo sa ou. Akhe chini circle houhgra tuiphang rao bai pho no, brao ni sahka wo pho no ang khakchangmo sa ou. Khe BBCC, tuithe, BBCC ni worker rao no tuithe tongnai, bangma tong ou, pastor ktor ktor rao no, brao no asuh khe chung no pho, mi, ami betha khe ang brao ni sahka wo pho no khakchangmo kau sa ou. Chung prai 37 jona ka ou, first day ching yo tangmo ni ching yo le 37 jona kamo ni bsing yo krai dei, krai dei, krai dei, par krai khe bi ye, tini ni jora wo le chini Raima Sarma circle wo le keha chouh si. Khe, Dergang wo, akhe Jampui yo, bo krungnoi association wo, aro wo khrouh suh tong pho, le samai ya. Aro ni bsing yo pho khupsom bo tongthouh nang pho kenoi suh tong wanou. Bharat Chandra hinai keha, akhe Ram Kumar keha. Asuh se tongthouh thao khe ma tong ou. Bo BBCC ni worker 37 jona mani bsing yo tongnai rao. Khe bo brao pho o krai no pho no samai ya. Are ni keha no pho no chung dosari khe pho no kroi. First ni bsing yo se chung no nrao le bang ya, bosi bang ya bai nrao le ima se nang sung mai nai ye sa pho ni para wo, asuh brao tui se tui se, betha khe ang khakchangmo sungphi bai, akhe joto ro tongsoinai, joto ni saka wo khakchangmo sungphi ou. Akhe chung bai mthui bai, akhe Isor ni samung tangphi yo, khokchuimo rao le sai phung pai ya, bo rao le, buktui yo khe ba le, slái bai kau ni hingmo tong. Buktui yo khe ba le rsi tui yagphi, buktui yo khe ba le, blung brouh hing yagphi. Panisagar wo chung laiso ye tong pho, Dusamoi chung si ou, Dusamoi pho no si ou, chung no blung brouh pho hing yag ou, gunda pho no hing yag ou. Arphuh wo chung krilai ye, Moyim Sing song, Pastor Domon song, borao no chung bo ma mai phi kha, identity card chung ma sainglai mi. Sir, chung no bo identity card ri di, are khe chung le bo Panisagar wo laiso ma le, katha khe khokchi mi ye chung no sa kho, bo identity card chung no bo sui bai man borao. Are mi ang bo chung abo rao mailai ou, abo bai khe chung bo lama no chung mai phalai ou, akhe bo Ambasa, Ambasa wo bo Bijrampur tongmo para. Aro rao wo pho chung malai sophuh rao wo pho, bo Ambasa wo chung malai sophuh rao wo pho, borao rao pho chung betha khe kosto tong ou. Arpho Isor chung no abo hamyama khokchimo yak ni chung no drao ye toimo bai, tini jora wo chung kraoh kaham khe no chung tongmai ou. Are mi chung se ang Isor no khakchangmo sa ou, chung no kaham khe tuisouh mi baoh ye. Akhe chini buskang ni mulau ha wo pho no chung no kaham khe chung no tuisouh nai hing ye asa ou. Akhe prarthana bai khe ye nangkhruh yag naima ang sisa ang sai mchumo khe, Isor ni samung tangmo ni bsing yo yak hoihmo ong ha hing mi ong khe, brouh ong mi ba, bkha wo sisa le belmo, akhe sramo sraya, abo sa le tong, abo sisa le tong tha. Srai sina nai bkha wo je ong la no sam se. Aini bkha wo sisa abo dei khe phaing kong khe ongkhlai thanngmo le tong tha. Arpho ang keha no pho ang dosa ri ya, keha no pho ang hamya pho no sa ya. Kchusoyang Isor ni thing yo se ang tre uaingsouhma bai khe ye, aini phaing baikhlai thanngmo no brekhe ye ang phaing tuisa ye lamai nai. Abo no se ang taoh ni jora wo pho ang uaingsouhma sai tong ou. Are mi, aini mkhu bai jatre jat pho no ang ma baihkhouh khna, arpho aini bkha wo le, abo khe aini mkhu ongmo dei khe ang samung tang thanngma le aini bkha wo sa pho no. Are mi, Kchusoyang Isor ang no yak hoih ya khe tui mi hing ye no ang asa tong ou. Are mi prarthana bai khe aini buskang ni mulau ha wo, aini bsa mkhu tham ni keha keha kenoi tong ou, broi keha kla keha, Joshua Alirung. Are mi brao no ang brekhe ye Ingraji kauthai pho ang mchi ya ong mi. Are mi aini bsa no ang maimo ni jora wo, Ingraji yo ang phrung ye, Ingraji kauthai jora wo le mai chá ni tui ni jora wo le ang sothaih ye phrung nai. Hingmo ma aini bkha wo gingsa ye, Isor no asa ye ang phrung mi. Bo se tini yo khe, taoh wo khe, betha khe khoktuimo ong tong mi. Brekhe ye ang phrung la nai ha. Aini betha khe ang uanamo se. Arpho abo joto no Isor ni thing yo uaingsouhma bai khe, nrao brao joto bai khe saingkhruhlai mi ong khe, borok no le souhphung thang ya no hing ye ang asa ou. Are mi ang phaing ka ye no ang ma tong ou. Are mi Isor no ang asa ou, bo joto rao no nai Isor bai khe hing ye ang asa ou. Are mi borok se khe taiphuh wo sa dei, kosto ongmo, akhe tre tre rao le sa ye pho no pai ya, akhe khakchangmo, abo pho no sa ye pho no pai si ya, joto chini circle houhgra tuiphang, akhe mondoli ni, aini, chini mondoli houhgra tuiphang, joto ni sahka wo pho, khakchang ou, asuh kaham khe ye, bosi chi, asto mase salnoi ni jora wo pho souhphai ye, joto prarthana bai khe nai ye, tuisuh ni pho ye, bari khakchang ou. Basuh no, tre kau klauma sanaima tong ou, ang pho no ang sa ou. Khakchang.